Mi nombre es Obeli Guerra, estoy aquí en la Clínica El Espinal realizándome una endoscopia, agradecida con los cubanos, en buena atención, le agradezco por todo para salir de la cuestión de mi malestar de estómago, estoy muy agradecida y le doy gracias a Dios y a la Virgen. Les recomiendo que vengan y busquen su cita y se evalúen.